Tidak ada kata sempat lancarkan chat pindah daripada KG mencoba bangun serangan lancarkan pukulan kali ini. Dari KG Batu Agung mana suaranya? Kian rame tenan pokoknya. Ya, nampaknya kedua tim sudah masuk di lapangan yang tentunya akan memulai pertandingan di set yang pertama. Kami lihat di sini Bapak Wasit 2 sedang mengoreksi. Bapaknya sama kayaknya. Imbang. Ya, kami lihat di sini daripada KG Batu Agung yang akan lancarkan servis perdananya. Kain daripada Jebor di sana bersiap-siap. 1, 2, 3 lancarkan cedok daripada namun kali ini servis perdana diperdanakan daripada Jebor ini melebar. Poin gratis didapat daripada tim Katulus Sport yaitu 1-0. Kain daripada KG di sana mencoba gerak di pemain daripada Rio namun masih dapat dihalau daripada Sugeng di sana. Bertambah poin kembali untuk Katul Sport 2-0. Lagi daripada Katul Sport lancarkan chat pindah daripada KG mencoba bangun serangan lancarkan pukulan kali ini akurat tajam mematikan kan daripada Anggi di sana sehingga menjadi pindah poin yang pertama didapat daripada KG Batu Agung 1-2. Anggi bersiap-siap 1, 2, 3 lancarkan servis ke belakang daripada Katul cepat lakukan pukulan kali ini namun salah satu pemain daripada KG Batu Agung ini menyentuh Ranyo dan menjadi pindah poin kembali untuk Katul Sport 3-1. Katul Sport lancarkan servis tengah daripada KG mencoba bangun serangan ada siapa orang Jebor di sana lakukan pukulan hilang maksudnya namun kali ini melebar keluar sehingga bertambah poin kembali untuk Katul Sport 4-1. Katul Sport kembali lancarkan sepak tengah daripada KG Aji lakukan pukulan masih daripada Aji namun kali ini daripada pemain Katul Sport menyentuh Ranyo dan menjadi pindah poin kembali untuk KG Batu Agung. Rio bersiap daripada Rio lancarkan capis ke belakang daripada Katul Sport mencoba bangun serangan lakukan passingan daripada Pepe di sana lagi-lagi lancarkan pada Agung di sana namun menyentuh Ranyo daripada Agung sehingga menjadi pindah poin kembali untuk Katul Sport 5-2. Skor sementara kali keunggulan masih untuk Katul Sport. Bersiap-siap daripada Katul Sport siapa gerakan sana lancarkan servis kali ini daripada Aji gerak tipu kecil akurat kali ini nampaknya melanggar garis daripada Aji di sana sehingga bertambah poin kembali untuk Katul Sport 6-2. Angga bersiap-siap kali di sana 1, 2, 3 lancarkan setik tengah daripada Agi di sana lancarkan daripada Agung di sana akurat sehingga menjadi pindah poin kembali untuk KG Batu Agung 3-6. Bersiap daripada Aji di sana lancarkan servis ke tengah daripada Katul sempat terjadi kemudian di sana masih dapat diakuan daripada Pipit di sana ada Jebor passing ke belakang daripada Bebet lancarkan pukulan maksudnya masih dapat dihalau daripada pemain KG di sana lakukan gerak tubuh daripada Aji di sana masih menjangkau daripada Jebor lakukan gerak tubuh kecil maksudnya lagi-lagi Bebet lakukan pukulan daripada Bebet akurat kali sehingga menjadi pindah poin kembali ataupun bertambah poin kembali untuk Katul Sport 7-3. Bersiap jalan daripada Katul Sport siapa gerak di sana kelancaran set 1, 2, 3 lancarkan coba ke belakang dibiarkan saja karena bola melebar keluar poin gratis didapat daripada tim KG Batu Agung 4-7. Bersiap daripada Agung di sana lancarkan set kecil pendek datanya belakang daripada Katul di sana mencoba lakukan pukulan daripada BB siapa gerak di sana Jebor lakukan pukulan tak mampu menembus pagar beton daripada Katul Sport di sana sehingga menjadi pindah poin kembali untuk Katul Sport 8-4. Tim out yang perdana diminta oleh oke, kembali ke lapangan kali ini daripada Pipit di sana bersiap-siap 1, 2, 3 lancarkan jump set kecil karena daripada KG di sana ada Jebor lakukan pukul daripada Jebor namun kali ini membentur blok daripada Katul Sport sehingga menjadi pindah poin kembali untuk Katul Sport 5-8 kali ini
daripada Kage kali ini akan lancarkan servis. Bersiap daripada Nando. 1, 2, 3 lancarkan ke tengah daripada Katul. Sempat mencoba balon serangan. Lakukan pukulan kecil. Masih dapat dibalikan. Namun kali ini miskomunikasi daripada Jeber dan Rio ini. Sehingga tak mampu menjangkau si kulit bundar dan menjadi pindah poin kembali. Untuk Katul Sport. Kali ini daripada Katul Sport. Ada David lancarkan servis ke tengah daripada Angge. Masih dapat jangkau. Jeber lakukan pukulan kecil ke belakang daripada Katul Sport. Gerak tipung matikan daripada Angga di sana. Bertambah poin kembali untuk Katul Sport. 10-5. Terpaut 5 angka tertinggal daripada tim KG Batu Agung. Dan punggulan ini daripada David di sana bersiap-siap akan lancarkan setis. 1, 2, 3. Lancarkan sudah ke tengah daripada KG mencoba bangun serangan. Ada Nando. Lakukan pukulan melambung tinggi kali ini daripada Nando. Sehingga bertambah poin kembali untuk Katul Sport. David bersiap-siap lancarkan servis pendek datangnya daripada Kage. Kali ini mencoba bangun serangan melewati daripada Jeber. Lakukan pukulan kecil mematikan kali ini perangkat daripada Jeber sehingga menjadi pindah poin kembali untuk Kage Batu Agung. 6-11. Lagi daripada Jeber bersiap-siap. 1, 2, 3 lancarkan servis kedua daripada Katul Sport. Lancarkan pukulan daripada Pipit. Namun kali ini melebar keluar sehingga bertambah poin kembali untuk Kage Batu Agung. 7-11. Lagi daripada Jeber di sana lancarkan servis tengah daripada Katul mencoba bangun serangan. Gerak tipu masih dapat jauh daripada Rio di sana. Jeber lakukan pukulan kecil masih dapat kembalikan. Lagi-lagi gerak tipu Rio lancarkan pukulan menyilang kali berangkat daripada AJ. Bertambah poin kembali untuk KG Batu Agung 8-11. Lagi daripada Jeber bersiap-siap. 1, 2, 3 lancarkan servis tengah daripada Katul Sportnya. Gerak tipu masuk daripada Angga masih dapat dialog daripada Aji di sana. Lagi-lagi tak mampu menjangkau si pemain daripada main tim Katul Sport ini sehingga bertambah poin kembali untuk KG Batu Agung 9-11. Kembali ke depan. Mari kita alihkan pada mata kaki ke tengah-tengah lapangan untuk melanjutkan di set yang perdana daripada KG Jeber bersiap-siap lancarkan tapi kita daripada Katul mencoba bangun serangan. Lancarkan pada angka di sana tak mampu menembus pagar beton. Namun kali ini salah satu pemain daripada KG ini membentur ranjau sehingga menjadi pindah poin kembali untuk Katul Sport 12-9. Bersiap daripada Henry di sana. 1, 2, 3 lancarkan saya pikirkan daripada Agak gerak tipu mesin daripada Rio masih dapat jangkau daripada Katul Sport di sana. Masih dapat jangkau daripada KG kali ini Anggi. Gerak tipu saja ke belakang daripada saudara siapa di sana lancarkan gerak tipu maksudnya. Namun masih dapat dialog daripada KG Batu Agung sehingga menjadi pindah poin kembali untuk KG Batu Agung 10-12. Bersiap-siap kalian daripada Anggi di sana. 1, 2, 3 lancarkan servis pendek dari belakang ini daripada Angga. Lancarkan pukulan kali ini tak mampu menembus pagar beton daripada KG Batu Agung sehingga bertambah poin kembali untuk KG 11-12. HP ceng-ceng pu merek dahulu kali ini daripada Anggi. Bersiap-siap lancarkan servis kali ini ke tengah daripada Katul Sport di sana. Gerak tubuh maksudnya masih dapat dialog daripada Katul. Lancarkan pukulan menyilang kali ini diperangkat daripada Angga sana sehingga berhasil dan menjadi pindah poin kembali untuk Katul Sport 13-11. Lancarkan juga daripada Katul Sport kali ini daripada KG. Lakukan pukulan maksudnya daripada saudara Agung di sana akurat sehingga menjadi pindah poin kembali untuk KG Batu Agung. Rio lancarkan servis ke belakang daripada Katul Sport mencoba bangun serangan. Lakukan gerak tipu kali ini di perangkat daripada saudara Sugeng di sana sehingga menjadi pindah poin kembali untuk Katul Sport. Lagi di pedas Angga di sana bersiap-siap lancarkan servis ke belakang daripada KG mencoba bangun serangan daripada Nando. Lakukan pukulan keras di perangkat daripada Nando sehingga menjadi pindah poin kembali untuk KG Batu Agung 13-14. Aji bersiap jadi daripada Aji ke belakang daripada Katul Sport mencoba bangun serangan. Lancarkan gerak tipu masuk daripada Bibi di sana. Namun kali ini salah satu pemain daripada Agung di sana menjentur ranjau sehingga menjadi pindah poin kembali untuk Katul Sport 15-13.
lagi-lagi daripada Sugeng di sana lancarkan servis tengah daripada KG, ada Nando Graktipu saja masih dapat jangka daripada Kartun Sepon di sana, lagi-lagi Bibit Graktipu akurat kali ini perang daripada Bibit sehingga bertambah poin kembali untuk Kartun Sepon 16-13. Oke, kembali ke lapangan ini daripada Kartun Sport. Saudara, siapa gerakan lancar kecepit daripada KG di sana mencoba pengserangan. Dando! Lakukan pukulan menyilangkan daripada Nanggo. Namun melebar keluar sehingga berkabar poin kembali untuk Kartun Sport 17-13. Lagi-lagi daripada Sugeng di sana bersiap-siap lancar kecepit gerakan daripada KG mencoba pengserangan. Lakukan gerakan daripada Agung. Masih dapat jemput ada Irfan. Lakukan pukulan masih dapat jauh daripada Asia Fernando gerak tipu ke belakang kali ini daripada Kartun Sport, namun kali ini gerak tipu yang berada daripada saudara David atau saudara Henry di sana akurat bertambah poin kembali untuk Kartun Sport 18-13. Lagi daripada siapa gerakan Sugeng di sana lancar kecepi kali ini daripada Aji gerak tipu saja ke belakang kali ini masih dapat jauh daripada Katul, ada David lakukan pukulan kecil namun kali ini pengambilan yang kurang akurat berada pada Anggi di sana sehingga bertambah poin kembali untuk Katul Sport 19-13. Di set yang berada daripada siapa gerakan di sana saudara Sugeng lancar kecepi kita daripada Kagi Irfan lakukan pukulan tajam mematikan daripada Arifan di sana dengan menjadi pindah poin kembali untuk KG Batu Agung 14-19. Kali ini daripada As Agung lancar kecepit daripada Kartun Sport mencoba balas serangan lakukan pukulan kecil kali ini namun tak mampu dijangkau daripada Nando di sana sehingga menjadi pindah poin kembali untuk Kartun Sport 20-14. Bibit bersiap dari Bibit sana lancarkan jam set kecil namun kali ini terlalu tajam serpian daripada Bibit di sana sehingga menjadi pindah poin kembali untuk KG Batu Agung. Nando lancarkan jam set kecil daripada Kartun Sport mencoba bangun serangan ada David lakukan pukulan masuk daripada David lagi-lagi salah satu poin daripada KG ini menjentuh ranjau sehingga bisa terjadi bertambah poin kembali untuk KG Sport. Gerak tipu daripada Rio di sana, ada Henry, gerak tipu masih ada Nando di sana. Irfan, gerak tipu ke belakang, akurat. Kali ini diperang daripada Irfan sehingga menjadi pindah poin kembali. Untuk KG, 16-21. Bersiap daripada Irfan di sana, lancarkan servis pendek dan daripada Katul mencoba bangun serangan. Ada Henry lakukan pukulan, keras mematikan kali ini diperang daripada Henry sehingga menjadi pindah poin. Kembali untuk Kartun Sport 22-16. Lagi daripada Henry di sana lancarkan servis ke tengah daripada KG mencoba bangun serangan ada Aji lakukan pukulan tajam mematikan diperangkat daripada Aji di sana sehingga menjadi pindah poin kembali untuk KG 17-22. Anggi bersiap-siap di sana daripada Anggi ancarkan servis pendek dan daripada Katul mencoba bangun serangan lakukan gerak tipu kecil mematikan diperangkan daripada Sugeng di sana sehingga menjadi pindah poin kembali untuk Katul Sport 23-17. Lagi-lagi daripada yang dilancarkan servis ke belakang daripada KG mencoba bangun serangan lakukan pun daripada Agung masih dapat dialog daripada Katul lakukan pukulan namun melebar nampak-nampaknya mengenai blok daripada KG ini sehingga bertambah poin kembali untuk Kartun Sport. Lagi-lagi daripada Kartun Sport lancarkan servis ke tengah daripada KG mencoba bangun serangan lakukan pukulan masih dapat jaga daripada Kartun di sana gerak tembak bangun lakukan pukulan daripada Bibit tak mampu menembus pagar beton daripada KG Batu Agung sehingga menjadi pindah poin kembali untuk KG Batu Agung 18-24. Rio lancarkan servis ke belakang daripada Kartun Sport mencoba bangun serangan lakukan pukulan namun kali ini tak mampu dikejar daripada Akaper dari KG Batu Agung sekaligus mengakhiri di set yang perdana kali ini dengan skor 25-18 keunggulan sementara untuk Kartun.